Meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartillugit kommunit suliassatik nammineerlutik kivissinnaanagit paasisariaqaleraat Aviaja Egede Lyngep naqissuserpaa. Namminersorlutillu Oqartussat akisussaaffik tigullugu kommunit ikiortariaqaleraat taanna siunnersuuteqarpoq. Uanga politikerinik maqaasisaqarpunga qunusuitsunik, nassuersinnaasunik. Politikki salliunnagu suna pineqarnersoq salliullugu iliuuseqarusullutik aalajangiisinnaasut. Meerartagut siunissarput una uani pineqartoq. Kalaallit Nunaata Radioata ukiamiit pisortartaassaa Qanoruup naalernerani takusaqarfigissallugu tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nunatta Danmarkillu akornanni pissutsit pillugit oqaluttuarisaanermik qulaajaanermi najoqqutarineqartussat isumaqatigiissutigalugit Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep aamma danskit ilinniartitaanermut ilisimatusarnermullu ministeriata Christina Egelundip sisamanngornermi atsioqatigiissutigaat. Kalaallit akornanniit qullersat tungaannut akerliussutsimik takutitsineq siulliugunartoq pivoq. Piffissamiit 1937-miit 1945-mut, tassa sorsunnersuup kingulliup nalaaniit ullumikkumut 2023-mut pisimasunik qulaajaasoqartussanngorpoq. Inuit, inuiaat kalaallit nalaataqarnerlussimasut aammalu tassani eqqunngitsumik pineqarsimasut naapertuilluarnerusumik aammalu akuersaarneqarsinnaanngitsumik pineqarsimaneranut pissutsit suut aallaaviusimaneri aammalu qanoq alloriartoqqittooqarsinnaanissaanut tunngavissamik pigisaqalissasugut. Den skal først og fremmest, og det synes jeg er meget vigtigt. Qulaajaarnermi siullertut Kalaallit Nunaata Danmarkillu oqaluttuarisaanermi atassuteqaataat pisimaneratulli allanneqassasoq pingaaruteqartorujussuusoq isumaqarpunga. Suna taartumiittoq tamarmi saqqummiunneqarlunilu oqaluttuarineqassaaq, taamaalilluta oqaluttuarisaaneq nikorfavipput ilisimalerniassagatsigu. Tikilluaritsi. Atsioqatigiissutigineqartut Qanoruumi ippassaq taakkartorpagut, soorlu sumi inunngorsimaneq tunngavigalugu akissaasersuineq, nunatsinni inoqarfinnik matooraanerit qulaajaanissami assersuutigineqarsimasut oqaluttuaraagut. Taakkuli qulaajarneqartussat tigussaasumik ataasiakkaarlutik tulleriiaarneqarlutik allattorneqanngillat. Tamannalu peqquteqarpoq. Qanimut pituttoreerlugu ilisimatusarnermi imatut qulaajaanermut suliaqartussat pituttoriikkamik suliakkerniarsimanngilagut. Suut tamarmik qallorneqarsinnaasut aammalu qulaarneqarsinnaasut qulaarsinnaanissaannut periarfissaqartikkusuppagut. Suut tamarmik toqqortorneqaratik saqqummertinneqarsinnaasut tamarmik saqqummertinneqartariaqarmata. Sorsunnersuaq kingullermiilli maannamut pisimasut assigiinngitsut tusagassiuutitigut piffissami kingullermi saqqummiunneqallattaapput. Spiralilersuisoqarsimanera inatsisitigullu ataataqanngitsut Danmarkimiit taarsiivigineqarnissaminnik noqqaassuteqarnerat sammineqartunut ilaallutik. Taagorneqartut avataatigut pissutsinik uani suliaqartut nalaataqarunik paasisaqarunillu nutaamik aamma ilaterisinnaanerat aamma periarfissinneqarpoq. Qulaajaasoqarnissarli una danskininngaanniit utoqqatserfigineqarnissamik imaluunniit taarsiivigineqarnissamik siunertaqartoq. Tamanna atsioqatigiittunut apeqqutigaarput. Qanoq inissikkumaarnersugut inuit ataasiakkaat inuiaallu namminneq taamanikkussamut suliap naammassineqarnerani isumaqarpunga alloriarfigiumaaraat tassanngaanniit. En forudsætning for at Danskininngaanniit piumasarineqartoq ataatsimut isigalugu tassaavoq oqaluttuarisaanerup ilisimanissaa nassuiarluarneqarnissaalu. Taamaammat Kalaallit Nunaata isumaqatigiinneratigut oqaluttuarisaanermi qulaajaanissaq aallartikkatsigu nuannaarutigaara. Vi takker også fra vores side. Nunatta Danmarkillu akornanni pissutsit pillugit oqaluttuarisaanermik qulaajaanissamut Danmarkip 45 millioner koruunit tamaasa aningaasaliissutigissagai nunat akunnerminni isumaqatigiissutigaat. Qulaajaanerlu ukiut tallimat qaangiuppata piareersimanissaa siunertaavoq. Meeqqanik sullissineq kommunitsinniikkunnaarlugu qitiusumik suliarineqartariaqalerput. Meeqqat angerlarsimaffiup avataannut inissinneqartillugit kommunit ingerlatsiviisa kukkusumik aalajangiisarneri Ombudsmandip misissuinerata kingorna paasineqartut pillugit meeqqat oqaaseqartartuat Aviaja Egede Lynge taama oqarpoq. Meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartillugit kommunini allaganngortitsinngitsoortoqartarnerat pissutigalugu meeqqat pilersaarusiorneqarneq ajorput. Isumaqarpunga una ajornartorsiut ima angitigisoq maanna nassuerutigisariaqaripput kommunit inatsisi malinnissaa aammalu meeqqat pisinnaatitaaffiisa malinnissaat artoraat. Meeqqanik angerlarsimaffiup avataanut kommunit inissiisarnerini uppernarsaatit amigartarneri taassumalu kingunerisaanik suliamut pilersaarusiortoqartannginnera pillugu meeqqat illersuisuat Avia Egede Lynge oqarpoq. Ukiorparparpassuit taanna meeqqat pilersaaruteqartannginnerat ajornartorsiutaanera eqqartoreerparput. Aamma nalunngilarput pilersaarutit taakkua peqartinnagit imaluunniit atuutsinnagit meeqqap illersornissaa, qanoq ikiorserneqarnissaa, aamma ineriartornissaminnik aamma pisinnaatitaaffii pisinnaanngitsut nalunngilarput. Meeqqat pillugit suliani kommunip sullissinera pillugu innuttaasorpassuit naapertuilluanngitsuliorfigineqartutut misigisut MIO-mut naammagittaalliuteqartarput. Meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarnerini allaganngortitsiffiunngitsut ukioq manna naammagittaalliutaanerpaasut meeqqat illersuisuat nassuiaavoq. Tamannarpiarlu ajornartorsiutaanerpaanerarpaa. Inatsisinik tamanna uniuineruinnaanngitsoq aammali Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaata unioqqutinneqartarneranni meeqqat sumiginnarneqartartut taanna oqarpoq. Meeqqat taakku maannakkut tamakkiisumik inuiaqatigiinni sumiginnarneqartut taakkuupput aamma angajoqqaanngortussat. Aammalu ajoraluartumik meeqqaminnut taamatut sumiginnaanissaminnut qanittuusussat. Taamaammat uuma ajornartorsiutip siunissaq ungasissuseq eqqarsaatigalugu kaaviiaaginnarsinnaanera takorloorsinnaavara. Kommunit suliassatik nammineerlutik kivissinnaanagit paasisariaqaleraat Avia Egede Lyngep naqissuserpaa. Namminersorlutillu Oqartussat akisussaaffik tigullugu kommunit ikiortariaqaleraat taanna siunnersuuteqarpoq. Uanga politikerinik maqaasisaqarpunga qunusuitsunik, nassuersinnaasunik. Politikki salliunnagu suna pineqarnersoq salliullugu iliuuseqarusullutik aalajangiisinnaasut. Uani pineqarpoq meerartagut, unalu pineqanngilaq, kikkut qanoq isumaqarpat, partii qanoq qalipaateqarpa, aamma kikkut qinersinermi ajugaassappat. Meerartagut siunissarput una uani pineqartoq. Qeqqata Kommuniata meeqqat pillugit suliani suliassat kisimik kivissinnaanagit qitiusumillu ikiorneqartariaqarnertik pillugu KNR-imut oqariartuuteqareersorlu meeqqat oqaaseqartartuata Aviaja Egede Lyngep Qeqqata Kommunia tusagassiuutinut nalunaaruteqarluni nersualaarpaa. Suliassammi ingerlannginneri pissutaallutik meeraqarpoq ullut tamaasa naalliutitaasumik, taanna oqarpoq. Taamaammat qunusuinneruvoq pisariaqarlunilu. Qeqqata Kommuniani taamatut takutitsisoqarmat, takutinneqarmat meeqqap ikiortissalluni pisinnaatitaaffia siulliusariaqartoq. Kitsissunnguit eqqissisimatittaapput, taama Naalakkersuisut nittartakkaminni nalunaaruteqarput. Kalaallit Nunaanni Aalisarsinnaanermut Akuersissutinik Nakkutilliisoqarfiup angallat nakkutilliissutaanik qeqertaq Kitsissunnguit tikinneqarmat paasinarsivoq 12-inik qassuteqartoq, atortorpassuaqartoq aamma aalisareersimanerup kingunerisaanik igitassanik peqartoq. Taakkua saniatigut inuit arlallit imeqqutaallat manniinik katersisimasut paasineqarpoq. Tassa manninnik 103-nik katersisoqarsimavoq, tamannalu Naalakkersuisut nalunaarusiaat tunngavigalugu unioqqutitsineruvoq, Naalakkersuisut nittartakkaminni taama allapput. Aasianni politiit isumasioreerlugit imeqqutaallat mannii arsaarinnissutigineqarput kingornalu aserorterneqarlutik. Inuit manninnik katersisimasut politiinut unnerluussassanngortinneqarput eqqartuussivimmullu ingerlateqqinnissaat piumasarineqarluni. Inatsisinik nalunaarutinut aamma nalunaarutiginninnernut nittartagaq nutaaq nalunaarutit.gl atuutilersoq Naalakkersuisut nittartakkaminni tamanna saqqummiuppaat. Taakkuinnaanngillalli. Naalagaaffimmi inatsisinik aamma Kalaallit Nunaannut attuumassutsinik nunani tamalaani maleruagassanik, kaajallaasitanik kiisalu malittarisassanik ilitsersuutinillu taanna imaqarpoq. Tamatuma saniatigut inatsisinut toqqorsivik tassunga ilanngunneqarpoq. Tassaniillutik Namminersorlutik Oqartussat inatsisai aamma allaffissornikkut peqqussutit taakkua januaarip aallaqqaataa 2010 sioqqullugu atorunnaarsinneqartut. Aamma allaffissornikkut peqqussutit Naalakkersuisunit aamma danskit naalakkersuisuinit aalajangersarneqartut tassani atuarsinnaavatit. Una arnaq, tassalu Anga Lynge, tassaalissaaq maani KNR-imi pisortaq. Anga Lyngimmi Karl-Henrik Simonsen kingoraarlugu septembarip aallaqqaataani pisortanngussasoq KNR-imi siulersuisut ippassaq saqqummiuppaat. Pisortanngortussap kinaanera KNR-imi sulisunik ataatsimiisitsinikkut ippassaq saqqummiunneqarpoq. 50-inik ukiulik Anga Lynge filminik ilisimatusarnermik Københavnip Universitetiani cand.mag.-itut ilinniagaqarpoq. Aqutsinermik, aningaasanik aqutsinermik, iliuusissatut pilersaarusiornermik kiisalu nutaaliornernik ingerlatsinernik annertuumik misilittagaqarnera, kalaallillu kulturianut inuiaqatigiinnilu pissutsinut ilisimasaqarnera ilaatigut tunngavigalugit pisortassatut toqqarneqartoq KNR-imi siulersuisut siulittaasuat Mette Steenholdt nassuiaavoq. Pisortanngortussarlu atorfittaassaminut qilanaaqaaq. Tunniussinnaasakka assigiinngitsorpassuupput, ukiuni kingullerni annermik aqutsinermik suliaqarpunga Qeqqata Kommuniani. Tassanilu sulisut ineriartortinnerannik, suliat ineriartortinnerannik, taavalu aningaasaqarnikkut ingerlatsinermik suliniutit assigiinngitsut taakkua misilittagaqarfigilereerlugit, pisortatut inissinnissara taakkuninngalu suliaqarnissara qilanaarisorujussuuara. Anga Lynge atorfimmini kingullermi Qeqqata Kommuniani ilinniartitaanermut aningaasaqarnermullu pisortaavoq. Aasaanerata ilisarnaatigisaasa ilaat tassa tununniittutulli ilinniakkaminnik naammassinnillutik Ilisimatusarfimmi ullumi allagartartaartoqarpoq. Inuit 64-it bachelorinngortut, arfinillillu kandidatinngortut, ataaserlu masterinngortoq Ilisimatusarfimmit paasissutissiissutigineqarpoq. Nunarput tamakkerlugu ilinniakkaminnik naammassinnittut pilluaqqullugit Nuummi silagissuarmi ullumi allagartartaartut naggasiutigissavagut. Sapaatip akunnera naalluarisiuk.